Batali baNolwazi bahamba babuya esikolweni, akazange abe khona longambhadalela kute naye afundze. Solathi nhlo Nolwazi usebenta busuku nemini kute bantfu abakubo balale badlile. Kepha kungulomuhla Nolwazi naye uyaphothula ngoba wena mtheli wente lokufanele. Thank you for your tax compliance. Your taxes at work. At Spar, we're here for you with 3 days of super deals and incredible savings across the store. Get Nescafe Classic Coffee for just $59.99 and Nola Mayonnaise for only $22.99. It's 3 days of incredible savings only at Spar. Ewu make, sengihambe ngabuya phela emtholampilo make, kuyolandza lama-ARVs ami. Bakathokodile ke nalabo nesi le. Bathi hayi, ungathatha kahle kakhulu. Boze bathi nale HIV la ngatini seyicindzetelekile nje. Impela babongile nje basangiqhubeke ngiwathathe kanjalo uze ngiphile kahle isikhathi eside. Ngiyabonga Vunganza, Msekelazi. Timnandzi letindzaba lengitivako. Ngasho ngathi ngiyohlale ngikusekela. Siphile sibili noma mina ngide i-HIV. Yey make, kuloko ngikubonga kakhulu sithando sami. Uyayibuka phela ngithilena ngiselele esibhedlela. Ngathi no, sale ngivele ngijovela le COVID-19. Sale ngilungisa inkonzo deliphasika kube kanye phela mngani. Maye wente kahle babe. Thine nebamfana sesajova njengoba wadi. Nyalo sesiyothatha le booster. Noko singakenti njalo kumele sihlolisise nebetempilo kutsi sikhatsi sesifikile yini sekubooster. Litiko letempilo liyakukhutsata kunatsa kahle ema-ARVs kanye nekujovela i-COVID-19, ikakhulu loku silungiselela tinkonzo tephasika. Lo mlayeto niwuletselwe litiko letempilo ngeluhlelo lwe-FCI. Tifundvo tanamhla esontfweni betingakacondzani natsi. Hawu mngani, usho ngani? Bekukhulunyelwa bafana kuphela, buka nje bekukhulunywa ngekusoka. Ushiyekile impela mnganami. Angikayiva kahle le ndzaba. Phela ngekusoka bobhuti, nanathi bayazivikela kumdlavuza wemlomo wesibeletho. Futhi kusoka kuyingcenye yetindlela tekuvikela i-HIV even. Kanti-ke naye ebhuti masekasokile, uyativikela kumdlavuza wendvuku. Uyabona mngani ngishiyeke mbamba. Uyabona babuya kutofundzisa betempilo, ngitolalela. Lo mlayeto ulethelwa litiko letempilo. Kuva kabanti, shayela 2030. Bring learning to life with our engaging and comprehensive core and supplementary resources for all grades. Enhance your child's learning with our excellent learner support material. Helping curious minds achieve great things throughout their lives. Macmillan Education Eswatini. Lishonile nina bakalazitse, lishonile emalangeni lamahle. Imukelana tindzaba tangensimbi yesikhombisa nitetfwela ngumsakato wetitfombo lohamba embili eSwatini TV. Libito lami nginendumiso Vilakati, ngihamba naye Nomacabiso Nkambule. Kwalo mhle singangeni kuto, sitawucala ngekubuka tihloko tetfu etihamba embili lomuhla. Liphini landvunankulu Themba Masuku litsi lingakashoni langa lesihlanu emaSwati atabe sekati ngesincumo sahulumende sekuthi asetawudzingeka yini kutsi ahlolele umkhuhlane i-COVID-19 uma afuna kuphuma nekungena kuleli. Libandla lelibuka emalungelo eluntfu kamhlaba selwemukele umbiko welive leSwatini lochaza ngekutsi laseSwatini lentana ekuhlonipheni nekuvikeleni emalungelo eluntfu. Indlu yabayesikhulu seyiphasise imigomo yelitiko temsebenti lemkhulu nekutfutsa legunyata kutsi tincola letitfutsa sive kanye nematekisi kutsi sale tenyusa imali yekugibela. Tindzaba. Liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi lingakashoni langalesihlanu emaSwati atawube sekati ngesincumo sahulumende sekutsi asetawudzingeka yini kutsi ahlole lo mkhuhlane i-COVID-19 uma afuna kuphuma noma kungena kuleli noma aya noma abuya eveni laseNingizimu Afrika uma ajovela lo mkhuhlane. Masuku kusho lokhu kulandzela sishukumiso lesiphuthumako lesishukunyiswe lilunga lephalamende lenkhundla yakalobamba lomdzalo Mawe Khumalo ephalamende. Lesishukumiso selunga lephalamende lenkundla yakalobamba lomdzala Mawik Khumalo sithi uhulumende akalingise live laseNingizimu Afrika leselithathele lisinqumo sekuthi bani labajovela umkhuhlane i-COVID-19 sangeke babhekeka ukuthi bahlolwe lo mkhuhlane uma bangena noma baphuma kulela live. Lesishukumiso sisekelwe lilunga lephalamende lenkundla yaseManzini South Thandi Nxumalo. Uyatibuta ukuthi uma ngabe ubhadalela kuwe la lithanga uye South Africa, sowubhadalela ini-ke, sowuswendelani lokho? Ngoba uma ngabe kuthatha lo muntu loya kuye, no, awusadzingeki ukwente lokho. Lo hulumende wakini uthi ke hambani niyojova. Siyadumisa ngala ukuthi uhulumende usikhuthazile siyojova, ngala uthi abaswati anemali akaqhubeka ambhadale 500 wemalangeni. The question is, Mr. Speaker, ngowani lo 500 emalangeni? Ngaphandle uma ngabe wa in bed nalabantu lababhadalisa lo 500, sibendela ibhizinisi anjuli. Asilali tincingo nganayo indzaba nayo. Ngithi-ke bahlonishwa, sisekeleni. Angiboni ukuthi ukhona umhlonishwa la lo tawuthi no, I'm here to see ukuthi ngubani lona lo tawuthi akuchubeke kube nje, sibe sikhala siyoyo kude. Umhlonishwa longatholi tincingo la, nabo laba basekhabinet bayatithola, kwabona laba labangabuyi kubantu bayatithola. So sonke sisebentela live sonke, bahlonishwa. Ngakho-ke ngithi nyalo nje, mhlonishwa wakalobamba lomdzala, ngisho DPM himself lo wena le nto le utasisekela. Liphini landvunankhulu Themba Masuku linike indlu yesikhulu isiqiniseko sekuthi lingakashoni langalesihlanu hulumende utawube sekasikhiphile isinqumo sakhe kule ndzaba lesihambe etinyatselweni selive leNingizimu Afrika. Akusiko nje le PCR yodwa, kukhona lokunye lokukhona lapho lebesikufakile as a package. So lokhu-ke lokwentekile, Mr Speaker, akusinto lelikhuni, akudzingi nokuthi bahlonishwa babe bayidebate le ndzaba. Sekuvakelela labakushoyo kokuthi siyawusebenta kona thina nyalo njengaloku bezivele sifuna ukucwaninga. Kukhona lokunye okuthiwa i-P i-QR, lo lothi na utanalento yakho yomjovo la ufike ukuskene lapha. So ngiko konke lama-logistics thina besiwalungisa, siwalungisela ukuthi nasekusuka lokhu sibe nako ukuze abantu batohamba kahle. Emuva kwempendvulo yeliphini landvunankhulu elinike emalungu ephalamende dolocina ukuthi uhulumende uyayisebenta le ndzaba, abe sashukumisa ukuthi sale kuma kukhulunyiswa kwalesishukumiso. Ngetindzabeni teSwatini TV, kubika Fortune Dlangamandla ngisephalamende. Libandla lelibuke emalungelo eluntfu kamhlaba selwemukele umbiko welive laseSwatini lochaza ngekutsi laseSwatini lentana ekuhlonipheni nekuvikeleni emalungelo eluntfu. Ikhuluma nayetfula lo mbiko, indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu ichazile kutsi laseSwatini lemukele tincomo letingama-71 kuleto lebetentiwe ngemave latfunywa kutsi abambise laseSwatini ekulungiseni lo mbiko. Following the in-country consultations, I'm pleased to mention that Eswatini accepted a total of 154 recommendations. 66 were noted, which represents 70.3% acceptance of the recommendations. Most of these recommendations are calling upon Eswatini to ratify, accede, or some of the outstanding international treaties. In as much as the country is not ready to ratify or accede, there are ongoing internal debates. and processes with relevant stakeholders to inform the right course of action to be taken by the country. With regard to freedom of expression, assembly, and political participation, the country has implemented the recommendations advocating for the amendment of the Public Order Act 1963 and the Suppression of Terrorism Act of 2008. These legislations were repealed and amended respectively to bring them in line with international law. Indvuna yelitiko letemafa neRikenberg seyetfule ngalokusemthethweni lihlelo lelibhange lelikhulu kuleli i-Central Bank of Eswatini lekuthambisa imicabo lehambelana nekushintsha imali yakulamanye emave kuleli, i-shift from exchange controls to financial surveillance in administrating foreign currency. Indvuna itsi lolushintsho lutaba nemtselela lomuhle emnothweni wakuleli. Libhange lelikhulu kuleli, i-Central Bank of Eswatini, lehlelo lekuthambisa imicabo lihambelana nekushintsha imali yakulamanye emave iyalicala kanye nalamanye emave langentasi nesifunda sase-Afrika ngeminyaka wa-1995. Indvuna yelitiko letemafa Neil Rickenberg itsi lolu hlelo lolu lutawusita nasekuchubeni ibhizinisi kuleli. The migration to financial surveillance will therefore ease the pressure on businesses and reduce some of the structural impediments. The newly adopted concept of financial surveillance complements the country's national development strategy and serves as the ministry's contribution to easing the control of the purchase and sale of foreign currencies, referred to as forex, gold and securities. The financial surveillance approach will improve efficiencies in the financial institutions, enhance the creation and an enabling environment for the country to improve the ease of doing business. Umphathi welibhange lelikhulu kuleli, i-Central Bank of Eswatini, Majozi Sithole, utsi lehlelo lekuthambisa letincabelwane luhambisana nemgomo wahulumende wekuvusa umnotfo. This is aimed at enhancing the efficiency of the financial sector as a payment instruction is processed instantly by the authorized dealers, thus eliminating the process lag that was experienced with the 100% exchange control regime. Sihlalo wenhlangano emabhange kuleli, Eswatini Bankers Association, Mbali Sibanyoni, utsi bayasemukela lesinqumo selibhange lelikhulu sekuthambisa letincabekelwane. As the banking industry, we have realized the limits within which we can do transactions on behalf of our customers without getting an authorization from the central bank being increased. This has made it easier and simpler for our customers to buy and sell foreign currency, which subsequently boosts the ease of doing business in the country. Lisekela lemphatsi welibhange lase-Central Bank, Felicia Dlamini, utsi nyalo sekutawabete sidzingo sekucela imvumo yekubhadala impahla kulamanye emave uma le mali ingengci tigidzini letilishumi temalangeni. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Fortune Dlangamandla ngisezulwini. Indvuna yelitiko letekuvakasha Moses Vilakati itsi kuvulwa kwenhloko-hhovisi yenhlangano lebuka tekuvakasha e-Afrika, i-African Tourism Board, kuleli angeke kutfutfukise lelivekati nje kuphela kepha nelaseswatini litawuzuza kutfutfuke tekuvakasha. Ndvuna beyikhuluma emsamo wekugcina emagugu elive kaLobamba ngesikhatsi imemetela kwekutsi live litawubamba umsebenti wekuvula emahhovisi alenhlangano kuleli ngalesihlanu. Live leSwatini ngilo lelitawuba inhloko-hhovisi yelibandla letekuvakasha e-Afrika, i-African Tourism Board. Indvuna yetekuvakasha Moses Vilakati ichaza ngekwekutsi umsebenti wekuvulwa kwalenhloko-hhovisi utawuhamba kanjani. Nyalo-ke sesitowethula ngalokusemtsetfweni lela lapho tindvuna te-Afrika letinye titawuba natsi. Kwanyalo leticonfirmile tingisikisi lesethemba ukuthi titawugcina tifikile. Kungimanje-ke mave latse ataba khona nalasavele abhukile lakithi kaNgwane asayeta ku-20. Ngisho nje ukuthi lo msebenzi utawuqala kusasa lela lapho lapha eKing Sobhuza Park, kutabe kune ma-exhibitions alaba bakithi bakhombisa ukuthi kodwa kutekuvakasha yini lekhona. Sihlalo waleli bandla Cuthbert Ncube uthi inhloso yabo kuqinisekiswa kwekuthi live lase-Afrika liyathuthuka kutekuvakasha. Uthi umsebenzi wabo kunika sithombe lesingiso ngaleli vekati lokutawuholela ekutheni tibe tiningi tivakashi kumave lakuleli vekati kuthuthuke iminotfo yawo. How then do we start synergizing our efforts across member states with so much Africa is actually offering? We are saying, let us look within, let us start marketing ourselves, and let's start unifying our resolves. Indvuna ithi uhulumende utawuqinisekisa kwekuthi uyayifeza imigomo yaleli bandla asenda imisebenzi yalo. Tindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube Yembabane. Indvuna yelitiko letemphilo lezinkosi ithi tehlile tinombolo tebantfu labatfolakala nesifo sesifuba sengati kuleli eminyakeni lelishumi leyengcile. Indvuna ikuvetelwe ngesikhatsi litiko ligubha lilanga lekucedza sifuba sengati leligujwa njalo mhla tinga-24 kulesetulu. Litiko ligubhe lelilanga esibayeni Logic Matsapha. Live leSwatini lihlanganyele nemave emhlaba kugubha lusuku lekucedza sifo sesifuba sengati. Leli langa ligujwa ngaphansi kwesicubulo lesigcile kakhulu ekutheni wonke umuntu kufanele atibophelele ngalokuphelele ekucedza sifo sesifuba sengati kute sive siphile. Ikhuluma esibayeni Lodge ngesikhathi kugujwa leli langa indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi ithi live litibophelele ekuqinisekisa kwekuthi liyasicedza sifo sesifuba sengati. In the past 10 years, the country has seen consistent decline in notified cases from 7,000 cases to 2,045 cases. Indvuna ithi eminyakeni lelishumi leyengcile tinombolo tebantfu labatfolakele nesifo sesifuba sengati tisuke ku-7,000 taya ku-2,045. Ichubeka ithi lizinga lebantfu labatfola lesifo kabusha pheceleti i-incidence nalo lehlile. Dr. Michelle umcondzisi wenhlangano lebuke tifo yelive leMelika i-Center for Disease Control lobekamele sibalikhulu welive leMelika Jean Malone uthi lela live selihlanyele timali letinyenti kutfutfukisa timphilo tesive kuleli. So the US government through PEPFAR has invested over 676 million US dollars since 2004 in the fight against HIV and TB. Wethembisa ukuthi lela live litawuchubeka lesekelele eSwatini kulwa netifo letahlukene. Benjamin Ofosu Koranteng lomelele obuke emahhovisi enhlangano yakamhlaba kuleli uthi banetinhlelo letahlukene lekucinisekisa kwekuthi emaswati ayaphepha etifeni letahlukene. So the first thing is to keep up our advocacy to make sure that issues of TB don't get mixed up with our fight against COVID. The second one is to use the platforms that we have as a UN to mobilize not only communities but also government, private sector, civil society, to be able to use their influence and their resources and invest in TB. Indvuna ithi likhulile nelinani lebantfu labalashwe baphila ngalokuphelele kulesifo lasuka ku-78% ngeminyaka wanga-2015 lafika ku-89% ngeminyaka wanga-2019. Tindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube kumathapha. Malangeni lamahle kulesisandza kutitfola bashayeli betimoto labasebenzisa umgwaco wakuMalakwane banebulukhuni njengoba kungahambeki kuMalakwane. Kantsi-ke layinini sesinemchumanisi wesive nemaphoyisa Aphindile Vilakati asikuvusele mphephethe sikwamukele etindzabeni ngabe kwentekani kuMalakwane nyalo kusihlwa. Siyavusela dzadzewetfu, siyavusela nakubo bonke babukeli bawo umsakato wetitfombe eSwatini. Sibonga kakhulu leli thuba losipha lona nekuthatha leli thuba sicolise kakhulu satise naso sive ngesimo lesikhona kuMalakwane. Kube ne-truck legicikako lapha emgwacweni lomkhulu ema-3 nawukhuphuka yena Malakwane ubheka eMbabane. Le yente ukuthi timoto tingasakhoni kwendlula leto letichamuka kuboManzini kuboZulwini tite eMbabane. Siyacolisa kakhulu ngaleso simo. Kube seke mhlambe sekuphatamiseka nato timoto letehlako ngoba tibe setiba khona timoto lesetitsatsa lo mgwaco lokhuphukako ubheke eMbabane. Tiphatamise mhlambe leto leti letehlako. Ngakho phela, Nkosi yami, sive senkosi, kugcina sidziniwe kubheketela. Siyaxolisa kakhulu kuleso simo. Lokunye ke lokukhona ukuthi kugcina sekuvaleka ke nemzila longabe uyasita kuhambisa timoto letiphutfumako kuyofika la kufanele sikunikete khona lusito. Nakuloko sithi asicolise kakhulu sive, siphindze sisikhumbute ukuthi vele lolu hlangothi lwangasencele ngale kwe-yellow line lumbomane lusigcinele sikhala sivulekile kuze kuthi letiphutfumako timoto te-emergency tikhone kwendlula. Kwanyalo sikhona manje lapha kuleya ndzawo kwenta siciniseko sekuthi sive siyakhona kuhamba. Singacela nje sisibeketelele ngoba vele angeke kusahambeka ngaleli zinga lesibheke ngalo, njengaloku setitinengi kakhulu letimoto. Senta konke lokusemandleni ethu kutsi tigcine tikhone kuchubeka, siphindze futhi sente konke lokusemandleni ethu kwenta siciniseko sekuthi iyasuka le truck la emgwacweni ukuze bantfu bangaku-inconvenience isikhathi lesidze. Nakuloko siyacela sive senkosi sibeketelele. Loyo-ke lonalo litfuba lekuthi yena sekasebentisa leminye imigwaco njengakubogobholo noma bomhlambanyathi, siyamcela ukuthi akasebentise lelo hlangothi, kakhulukati labo labafuna kukhuphuka betembabane. Siphindze ngakucolisa kakhulu esiveni, sicele ukuthi sisibeketelele sisendawo umsebenzi. Siyabonga kakhulu, dzadzewethu. Ngabe Mphephethe nje ungakahambi wasilahlekela ke umchumanisi, sitawuchubeka nato tindzaba. Indvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo ithi lomhlangano lomkhulu lobitwa ngekuthi iVusa Umnotfo Expo uniketa bosomabhizinisi lithuba lelikhulu ukuthi bahlangane baphindze bakhulume ngekuthi bangatitfutfukisa kanjani. Indvuna ithi lolwati lolutawutfolwa ngulabo somabhizinisi lutawubasita basenda tincomo ngemabhizinisi abo. Indvuna ikuvete loku nakuvulwa lo mhlangano lapho beyimelelwe ngumcondzisi wetemabhizinisi lamancane Meluleki Dlamini. Indvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana Mancoba Khumalo itsi lomhlangano wakaVusa Umnotfo utele kutovula bosomabhizinisi emehlo uphindze ubasite bakhone kushiyelana lugwayi kutebhizinisi. Indvuna lebeyimelelwe ngumcondzisi wemabhizinisi lamancane Mluleki Dlamini itsi lomhlangano utophindze usite bosomabhizinisi bete imikhicito yabo ibe ngcono. Business conferencing will provide an interactive presentation between industry players and also business people on opportunities presented by agriculture, energy, construction sectors, and ICT. So the business exhibitions will provide an interactive buyer-seller engagement platform for all those that will be attending this session. In terms of exhibitors, this show will also provide visitors a platform to submit feedback, which we believe will help various exhibitors to improve their packages and also be aware of what are the successes of their business entities in that respect. Umphathi wenkampani yahulumende lesoma bosomabhizinisi bangephandle kutsi batohlanyela timali lapha eveni, yeSwatini Investment Promotion Authority, uvetile kutsi umnotfo ungavuswa njani. If we're importing 250 million worth of bottled water, if you were to invest in that industry, even if you get again 10% of 250 million, that's 25 million. That is excluding the local production. So, which basically means this industry is worth almost half a billion per annum, because we do produce a lot of water locally. With our major exports, that is, it's the beverages, concentrates, and alcohol solutions. We exported about 9.4 billion worth of those products. So I think most of us would know that in the beverages and alcohol concentrates, there are probably one or two players. So that one or two companies got annual revenue of 9.4 billion in terms of exports. Again, it's an opportunity for you and I to invest, expand, or even trade in this particular area. Lomhlangano ubhekeke kutsi uchubeke uze uphele ngemgcibelo lapho kutawuba nelilanga lekutijabulisa. Ndzabeni Eswatini TV kubukathe Mnkosi Mavimbela, nginambonga Dube eMbabane. Indleba yesikhulu seyiphathise imigomo yelitiko lemsebenti lemkhulu nekutfutsa legunyata kutsi tincwale letitfutsa sive kanye nematekisi kutsi sale tenyusa imali yekugibela. Le migomo yetfulwe endlini lilunga lephalamende lenkhundla yaseMotshana Robert Magongo longusihlalo welikomiti lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yabayesikhulu. Lemgomo leseyiphasiswe ngemalungu ephalamende yelitiko lemsebenti lemkhulu nekutfutsa itawenta kutsi sale ikhuphuke imali lekhishwa sive uma sigibela tincwadi titfutsa sive kunaleyo leyetayelekile. Lemgomo leseyiphasile ephalamende yetfulwe ngusihlalo welikomiti elibuka kusebenta kwelitiko letemsebenti lemkhulu nekutfutsa endlini yabo yesikhulu ilunga lephalamende yenkundla yaseMotjane Robert Magongo. Sasingokubukisana nabo la bekunene ukuthi eyi bekunene la ngoba okay baqale basibeka zathi sathi bathi la khuphuke petrol kabili so thina singakhuphula ama-fares, then sase sifike ekuthenini nase sikhuluma nabo sibukisana ukuthi awu bekunene cha siyaniva lokukhuluma kwena mama mama khumbulani phela ukuthi nalesive naso kuthi imali lebayifakele yona ye lefana njengakhona bagcina basiva bekunene sabuya-ke ukuthi no at least asibanike 10 emalangeni kunalo 13 lebebamfuna savumelana Mr Speaker. Sekusho ukuthi from 0 to 8 kilometer kube ngu 10 emalangeni, from 9 kilometer to 15 15 kilometers kutaba nge-073 cent kule kilometer. Lilunga lephalamende lenkundla yaseGilgil Sandla Fakutsi kanye nendvuna yelitiko letemsebenti lemkhulu nekutfutsa sikhulu Ndlaluhlaza Ndwandwe nabo bakhongosele emalunga ephalamende kutsi aphasise lemigomo. Oh sibathe sikhala ngakhola asimtholi nemaholo nawo kadze agcina kukhula kuyakhula konke lokunye kuyakhula tinkhwa bayakhulisela nje nabatsanza kuyakhula konke lokhu lokunye lokungakhuli nje ngile miholo bathi ke laba baka-transport siyakubona konke lokho kepha ke siyacela ukuthi nani sibukela nanathi nikubukele ukuthi i-industry lena lokungafika ukuchaza lokhu la uthenga khona lo petrol ukuthi oh ngicela nani ningakhulisi ngoba kakhulu emaholo. Bathi ke bacela ukuthi sikubuke njengebhizinisi lokho singakubuki mhlambe njenge-social work ukuthi oh sitawubuka ukuthi amaholo akhuphukile yini before sikhuphule imali yamabhansi. Njengabantu ke lesibukele labagibeli nanabo laba labachuba le bhizinisi yetincola sakukhandza kufanele ukuthi sikulalele lokho. Lokunye lebakuveta, Honorable Speaker, indzaba yokuthi imigwaco eveni lakaNgwane ilimele kakhulu kuyatilimata kakhulu ke timoto tabo tigcina tisheshe tilimale kakhulu kantsi nanato tiphindze ti-maintain noma ke tilungise ngale mali lebuya lana kulabagibeli. Bayacela ke ukuthi nasingakhona ukuthi sibambisane nelitiko kuloko limane lesinakele imigwaco ngoba ngikolo kwenta ukuthi nale mali bese seyigcina seyiyakhula ngokuthi imigwaco yakaNgwane semibi kakhulu. Ngisukuma nekusekela i-report ye-portfolio kulama regulations. Inhlanhla yami, Speaker, ngibe khona cishe kuyo yonke lemhlangano yale portfolio kukhuluma konke lokwakhulunywa lapho ngiko lolo kula kule report nalawo ma stakeholders lakabitwa cishe kwaba ngiko lokukhuluma le ibuya nako i-portfolio. Ngisukuma nekusekela nje, Speaker, mhlambe nami kukhulu engikufundzile kubona kusebenta kwemalungu ephalamende, Honorable Speaker, lekayisukumela lendzaba abitwa nganamhla aphelela ngakusasa aphindze abitwa the following day nakhona aphelela sekunema-stakeholders kwaba ngumoya lomuhle kwakhulunyiswana. Speaker, ngicabanga ukuthi konke lelo kulapha kucondzile kungaba kusekela Chairman ukuthi mane indlu ikusekelele report leta naye, Chairman. Siya Lokuphasa kwale mgomo ephalamende akusho ukuthi le mali seyitawuvele inyuke njengaloku kusemele ukuthi uhulumende akhiphe igazethi letawulawula kukhula kwale mali kanti nesive sitakwatiswa ukuthi itawukhula nini. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla isephalamende. Kwatiswa abantu benkosi bakalozitha nakalobamba sive sakashiba ezibondeni kanye nebakhabonina kankhambule kalomagcwaba kutsi umntfwana enkosi sithini lotalwa inkosi Sobhuza wesibili nenkosikati lankhambule akasekho emhlabeni. Kutawuba nenkonzo yesikhumbuto kalobamba e-Revival Church ngensimbi ye-12 emini. Tawufihlwa emhlosheni emphakathini kaShiba ngemgcibelo ekuseni emva kwenkonzo letawuba imfishane. Simemetelo sikhishwa nguChief Zabeni Mkhubo Shiba. Malangeni lamahle lesikhathi samanje sitawuthishelele etitolo nasibuya ndzaba tiyachubeka. Financial Services Regulatory Authority is your non-bank financial services regulator, which ensures high standard of business conduct by financial services providers, fair competition for benefits of stakeholders, efficiency and orderliness of the industry, protection of the stakeholders' interest, public awareness of benefits and risk associated with different kinds of financial products and investments. FSRA. Supervise, grow, protect. It's the OK Easter Hunt for a Million. We're hiding $1 million in vouchers inside OK stores, and you can stand a chance to join the hunt and win your share. Simply buy any two participating products and swipe your Count-On card, or enter by following the instructions on your till slip, and you could be selected to take part in the Easter Hunt in your local OK store. Don't miss the Easter Hunt for a Million. Only at OK, owners you can count on. Celebrate more savings at ShopRite with everything you need for a family Easter feast. From mouth-watering meat for a sizzling braai, to tasty Easter treats and our freshly baked hot cross buns. Get Danone Inkomazi full cream mass for only $19.99 and Sunlight washing powder, all variants, for just $39.99 each. Get more savings this Easter, only at ShopRite. Nine bekunene sithanda kubonga kakhulu ukwamukelana nekusekelana lesikubona emangweni wakithi lo sowuthuthuke kakhulu etindzabeni tekwecwayana nekubandlululwa kulabane HIV. Asichubekeni singapheli mandla, sibe munye nalabaphila ne-HIV bethu nabo. Sivusele kini nonke bomcanco. Sicela kubonga kakhulu endlunkulu nasemangweni ngekuma nathi singilabaphila ne-HIV. Sikhuluma nje sesiyakhona kusitakala njengawonke umuntu endzaweni. Noma umuntu atihambela nje asisasibo bomakhonjwa ngenhloko. Siyabonga bomaziya kuma nathi. Kuva kabanti shayela 1212. At Spar, we're here for you with 3 days of super deals and incredible savings across the store. Get 2-litre liquid fruit for only $27.99 and Baby Soft 2-ply toilet rolls, 18s, buy 2 for 180 emalangeni. It's 3 days of incredible savings only at Spar. It's the OK Easter Hunt for a Million. We're hiding $1 million in vouchers inside OK stores, and you can stand a chance to join the hunt and win your share. Simply buy any two participating products and swipe your Count-On card, or enter by following the instructions on your till slip, and you could be selected to take part in the Easter Hunt in your local OK store. Don't miss the Easter Hunt for a Million. Only at OK, owners you can count on. Asiphinde sikamukele ngwana lomuhle sichubeka nato tindzaba. Umphathi welibhange leStandard Mvuselelo Fakudze utsi libhange labo linemali leningi lemele kusita bosomabhizinisi lapha eveni. Fakudze utsi leli bhange lilungele kwesekela bosomabhizinisi balapha eveni kutsi bangene ebhizinisini letawuvala sikhala saloko lokungeniswa lapha eveni lokubuya kulamanye emave. Fakudze ukuvetele ngesikhatsi leli bhange lihlangene nabosomabhizinisi libuka tindzaba temnotfo welive. Libhange leStandard belihlangene nabosomabhizinisi ngalesine lapho bekubukwa khona simo semnotfo. Lokunye lokubukiwe ngematfuba ekuhlanyela timali lakhona lapha eveni langasebenziswa bosomabhizinisi. Umphathi waleli bhange Mvuselelo Fakudze utsi balibhange bakulungele kutsi besekele ngetimali bosomabhizinisi labeta kubo nemicondvo lebonakalako kutsi itawuba nenzuzo. Ibhange lekubambisa ikakhulu uma uthola le market. Uma kithi ne-business case ngiyakubekisa ukuthi ufuna kwakhe ukubhotilisha emanti laSwatini. Thine utawuta kithi uthi ne-demand lengaka yemanti nala ma-customers latawuthenga kimi uma ngabe ngenta la manti. Bese-ke sesithi okay, uma ngabe okay usitakuthengela noma Pick n Pay usitakuthengela la manti akho ukuthi bawathengise, thina-ke asikunike imali ngaloko ukuthi ukhone kuyo-investa kuleyo project leyo yokubhotilisha emanti. Nako la sifike sidlala role khona thina and sikhona. Onke cishe emadolobha lakhona even mawufuna kuthola libhange ukuthi alikhanza likhona ukuthi sikhone ukukubambisa, but sine-area vele ka-SME ekucala kancane, nalabo bafuna kucala kakhulu sinebantu labahlala babagadzile kubasita. Umphathi wetekutsengiselana enkampanini yahulumende lekhanga bosomabhizinisi ngephandle kwelive Bongani Ntshangase uvete ematfuba lavulekile kutekutsengiselana. Exports, again, we're exporting about 20 billion to South Africa. So now, if we are exporting about 20 billion to South Africa, then my question to you is, how much of that 20 billion is actually exports from your own company? Because again, if you're not part of these exports to South Africa, that's about 20 billion last year, there's an opportunity for you to tap into these exports. Demand within SACO and global markets is always there. It's a matter of us trying to meet this demand. We are a country that has got access to global markets, and we are failing to supply the demand of some of our products and services. Lelibhange lithi nalihlola libona kutsi umnotfo welive utawukhula nga-2% kulomnyaka. Tisabini Eswatini TV kubika Thembinkosi Mavimbela nginavuma inkosi Nzinisa sezulwini. Ngemuva kwekubona ukuthi liyakhula lizinga lekuhlukubetana esikoleni lesincane seHerman Menu eMbabane, baphatsi balesikole sebasukumele etulu bafundzisa abantwana ngebungoti balolu hlobo lekuhlukubetana babambisene netinhlangothi letitsintsekako. Mphathi walesikole Duncan Twala uthi bafisa ukuthi abantwana baphilisane kahle futhi babeketelelane. Umphathi wesikole lesincane seHerman Menya eMbabane Duncan Twala uthi bakhathatekile ngendlela lelikhula ngayo linani lebantfwana labahlukubetanako kulesikolwa. Lesibhekane nako kakhulu la ibullying. Abasakhoni nje kubeketelelana. Ukhanza abantwana labancane labangaka sebangaphatha imigwa esikolweni. Labanye baphatha tilingi kodwa umthetho ube usho ukuthi awu ningakuphathi lokhu, ningakusebenzisi lokhu, ningedila. Ngeke sibe sesiyathula nje kanti sekuyachubeka. Ngiko ke namuhla sesithi cha asitholene bemthetho ngoba kunasodofu nabani bani babuye nabo bamane basilekelele bacindzetele. Phathi Mthimkhulu umfundzi kulesikole uthi bebadzinga kufundziswa ngebungoti bekuhlukubetana. I think bullying is bad because it makes your life miserable. It changes the way you feel. Bullying, I have been bullied my entire life, but I have tried to stand up for myself against bullying. Simangele Mbhamali umfundzi enyuvesi yaseLimkokwing uthi bantfwana bayadzinga kufundziswa kabanti ngalolu hlobo lwekuhlukubetana. Basically more yi-bullying sibafundzise nekwekuthi bangambona kanjani lo munye umfana lo ema-symptoms ale bullying nekwekuthi bangamsita kanjani ukuthi tingoni labangatihamba ukuthi athole lisito. Nomalungelo Mabuza lobukete kuvikela engungwini yemathemba uchaza ngaletinye timphawu tekuhlukubetana etikolweni. Tawubekisa ngetintfo letenteka kakhulu esikoleni, uthi uyahlala phasi lo munye udvonsa situlo sohlala phasi bantfu bayakuhleka, or mina nje ukhule umnyama like libala lakho limnyama sewubitwa ngemagama longawathandi ukuthi ngoba wena umnyama ngazuthi kusebusuku uyingozi or all of those things, of which nyalo nasesibadzala siyati ukuthi there's nothing wrong with that. Thishela nhloko walesikole uthi batibophelele ekucinisekisa inhlalakahle yebantfwana, kungako batawuchubeka bakhulumisane nabo ngalolu hlobo lwekuhlukubetana. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube eMbabane. Inkampani leshicilela tincwadzi Macmillan seyesekele isikole sevula masango ngemali lengetulu kwa-50,000 emalangeni. Lenkampani ithi yenta lokhu njengendlela yokugubha lusuku lwetinkondlo leligujwa njalo mhla tingamashumi lamabili nakunye kule nyanga. Lenkampani ithi iyatichenya ngekusebenzisana nalesikole njengoba abantwana baso bayatimisela. Inkampani leshicilela tincwadzi iMacmillan seyicinise budlelwane bayo nesikolwa sevula masango. Umcondzisi walenkampani Bongani Motha uthi kuyakhutsata kutsi bantfwana balesikolwa bayatimisela emfundvweni yabo, kantsi loku kubonakala nangekutsi bahamba embili emchudzelwaneni wemabhizinisi wetikolwa waka Junior Achievement. Our sponsorship this year is worth 55,000 emalangeni. We believe it shall go a long way in transforming the lives of these young curious minds that I see before me here. One may wonder why Macmillan supports Vulamasango. Ladies and gentlemen, as we all know, these two schools are special schools, and the learners hardly have the privilege of mingling with their parents as and when they want. As a result, most learners struggle just to have basic necessities such as toiletries. And most of the Umphatsi wemajele loMakhosini Dlamini, lobekamelelwe ngulobuke emajele lasesifundzeni sakaManzini Andreas Dlamini, utsi lenkampani ingumhlobo sibili kubo. Kukhulu lami lamendele kona kunqane kubonga kwakhe wa commissioner waDlamini, usho njalo ukuthi ucela kodwa ngiliphakamise lelidumo ngoba konke lenikwenda koqhamuka uNkulunkulu, akuqhamuki nje kini. Umhloli etiko letemfundvo nekucecesha Sibongile Magagula ukhutsate bafundzi balesikolwa kutsi bahaye tinkondlo kuze lulwimi lwabo lutawujula. It also improves fluency among our learners as they start to recite, to put the right tone, the right stresses where they belong, the pauses and everything. The message comes out beautifully, and just gradually you become more and more fluent in the language, be it Siswati or English. You just become more fluent and you learn to speak and in a way that make people listen. Lenkampani iphindze yanika abafundzi balesikolwa kwekutihlobisa. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMalkerns. Malangeni lamahle sitawamukela wona umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Siphinde sikwamukele ngkhona lomuhle, sesingena kuto temidlalo. Umdlalo welikhethelo lesive sihlangisemnikati Bonkhosi Manyovu Dlamini utsi kudlalela eSagrada Esperança yaseveni lase-Angola kwenyusa lizinga lakhe emdlalweni webhola, njengoba imiphumela yayo loko ibonakele nakashaya ligoli lekucala ngesikhathi Sihlangu shayiswe mali ngamagoli 3-0 emdlalweni wema-AFCON 2023 preliminary round qualifiers. Dlamini utsi kumjabulise kakhulu ukuthi abide kutewudlalela likhethelo lesive. Bonkosi Manyovu Dlamini udlale kahle ngesikhathi likhethelo lesive Sihlangu sishaya iSomalia emidlalweni wama-AFCON 2023 preliminary round qualifiers, lapho khona ashaya ligoli lekucala kulolu mdlalo. Dlamini kwanyalo udlala licembu leSagrada Esperança laseveni lase-Angola, lapho khona athi kudlalela iSagrada kunyuse kakhulu lizinga lakhe lekudlala ibhola. I-performance yayitolo ibe kahle nje ezi sisonke nje ne-team, then-ke nami-ke ngibonga ukuthi nje mhlawumbe ngihlale kahle kakhulu, nalokuthi-ke eish kungijabulise kakhulu ukuthi ku-national team, cause bengadi lokuthi ngidawuhlala kahle vele ku-national team, ngoba le okay nalena ngihlala kahle mane ku-national team bengadi ukuthi ngidawuhlala kahle ngoba bantu lesicishe sikhuluma limi linye nabo, kanti lena kuba nalelo bolukhonyanyanyana lokuba khona in terms of nabangiphasela ibhola nje lena kude longitshela ukuthi man behind noma 10 noma 1, but la khaya bengathi vele ukuthi awu ngidawuthola imajita lathi angitshela ukuthi angenteni, so in that way kube lula kakhulu vele. Sandile Saviola Gamedze loshaya ligoli lesithathu kanye naMzwandile Mabelesa bayachaza ukuthi kunqoba lo mdlalo kube yinto lebajabulise kanganani. Kona kube ligoli elihle kakhulu, nami lingijabulisile. Ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngishaye lamanye amagoli lamaningi emidlalweni lenye lelandzelako, and-ke sibonge emandla lafakwe ema-teammates, technical, ngekusilungiselela sesema-preparations, cishe nje konke bo-management, cishe kude lebe sishoda ngakho Maswati Lamahle. I-win yethu ayitolo ibe ngilenhle kakhulu, side kakhulu in terms of i-away game, because sitawukhona kudlala side i-pressure makudlala ekhaya, and ngiyacela i-support nonke Maswati Lamahle lapha emakhaya, nichubeke ni-support, niseseke kuto tonke tindlela eningaseseka ngato. Umlente wesibili kubheke ukuthi udlalwe ngelisonto lesiyakulo enkundleni yaseMbombela eNingizimu Afrika. Lobikela umsakazo eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Inkampani ye-Old Mutual seyesekele isikolo semabanga laphakeme iSisekelo High School ngetindondo kanye netinkomishi tekuhlomelisa bashovi bemabhayisikili labatawungenela umcudzelwano weSisekelo Bicycle Day lotawubanjwa kule mphelasontfo. Nosipho Dlamini lochamuka enkampanini ye-Old Mutual utsi lena indlela yabo yekukhombisa live kutsi bayatisekela temidlalo lapha eveni. Lo mcimbi bowubanjwe emahhovisi e-Old Mutual eMbabane. Kule mphelasontfo sikolo semabanga laphakeme saseSisekelo sitawubamba umcudzelwano weSisekelo Bicycle Day khona esikolweni eSisekelo njengendlela yekuchubeka nekukhutsata abafundzi kutsi bangenele temidlalo baphindze bahlale bangilabo labaphilile. Lesikolwa sitfole lusito lwetinkomishi kanye netindondo letitawuhlonyiliswa labo labatawungenela lo mcudzelwano. Nosipho Dlamini lochamuka enhlanganweni ye-Old Mutual utsi lena indlela yabo yekusekela temidlalo lapha eveni. So njenga-Old Mutual sinikela-ke kulo msebenzi lona ngenxa yokuthi siyakholelwa kakhulu ekuthenini kufanele ukuthi sisingathe imisebenzi lehambelana netemfundvo nalehambelana netemphilo. So sibuke ukuthi-ke umncintiswano we-cycling uyathinta etinhlangothini tetemphilo ngoba wenta ukuthi umtimba webantfwana ushukume phela, phindze futhi-ke nasemfundvweni ngoba bantfu besikolwa laba laba-encourage ukuthi bangene kule competition ye-cycling. So tinsika leti vele lesitibukako njenga-Old Mutual uma sisponsorisha ema-events. Baguma Tanwin lolisekela lashishela lomkhulu esikolweni Isisekelo ubonga kakhulu inkampani ye-Old Mutual, waphindze wachaza ukuthi lokhu kuyinkomba ukuthi lo mcudzelwano uyakhula njalo njalo. Second, being an international school, we don't only concentrate on academics, we also look at the health of the students. We want our students to stay healthy, so one of the sporting events is a high school challenge, where we come together with the parents and the students. Inhlangano engamele kudlalisa umdlalo wamabhayisikili lapha eveni ibonga kakhulu Old Mutual kanye nesikolo saseSisekelo ukuthi bacale lo budlelwano lobufisa ukuthuthukisa lo mdlalo. Lo mcudzelwano utawubanjwa kule mpelasonto lesiya kuyo esikolweni Isisekelo. Lobikela umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kanzombiki uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Singabeki phasi nebakalazethu, esitawuphinza tona hloko tethu ethambe embili kulosuku lwalomuhla. Liphini landvunankulu Themba Masuku lithi lingakashoni langa lesihlanu emaSwati atabe sekati ngesinqumo sahulumende sekuthi asetawudzingeka yini ukuthi ahlolele umkhuhlane i-COVID-19 uma afuna kuphuma nekungena kuleli. Libandla lelibuka emalungelo eluntfu kamhlaba selwemukele umbiko welive leSwatini lochaza ukuthi laseSwatini lentana ekuhlonipheni nekuvikeleni emalungelo eluntfu. Indlu yabayesikhulu seyiphasise imigomo yelitiko temisebenti lemkhulu nekutfutsa legunyata kutsi tincola letitfutsa sive kanye nematekisi kutsi sale tenyusa imali yekugibela. Sidisha sitibeka lapha ingone lomuhle tindzaba besiniphathe tona ngensimbi yesikhombisa, sitanishiya naso simo selitulu semadolobha lakhetsiwe. Busuku lobuhle ngwane. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.